Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Ogost 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military council hókumote 4 tarík, 5 tarík lagatar bari bombari goijjé Ponajong adde Armrau mazé, zeçé bombari goijjé hás gorí yar age accíl de military council hókumotor bodda bodda idara ókkol, ziínor mazé Mog bagi adda banaiyaré tákito héndilla elaka ókkolor mazé. Mogor midiyar report mutabek, larair jet plane Y-12 loi aró oinno jet plane loiyaré 30 foijjonto bombari goijjé, ar becabeci manúic ókkol zohóm óiye. Yar baade pablik decóitta ókkol fana loi tákito de héndilla adda ókkolot maijjé hoiyaré report goijjé. Ar ziín hókumotor yar agor idara ókkol, eskul, endilla hospital, aró endilla bodda bodda gór ókkol, híinor mazé 540 lomboror military battalion accíl de híanoti, ar 31 lombor fulicor battalion accíl de híanot, yar baade aró oinno fara ókkolot foijjé de héçe januar, goru sóoloti ar manúicoti endilla zohóm óiye moijjé. Aró lagatar military council e bombari gorónor zoriya ziín gór-duaror farar mazé pablik decóitta ókkol tákito, ítara ehón héttu niyoliyaré oinno mikká fana loibolla endilla kucíc ókkol gorér en hoiyó leikké de asé. Motolob, zaga íinor mazé kissú kissú Rohingya ókkol asé. Ehón musibot perecani sirif hítaralla. Edda hottú Nazi Mog bagiye ódode thaim mutabek bombarittú basaibólla ítara zoruri cis ókkol banai raikké, ar ítara hóbor loiyaré ziín Mog ókkol pablik ókkol asé híinoré basai féle, mogor Rohingya ókkol ódode dunúra hottú ehóno zulumot ficédde yíano elakar local report zana giyé. Yar baade arekkán Rohingya koumi zoruri hóbor. Aijja 20 din lóti óiye Bangladecór gormentor torfóttu ekkán elannama jari goijjíl. Muúntu 3 mac 90 dinor bútore Bangladecór gormene hás goríyaré ehónor raza BNP r Tarikur Rahmanor torfóttu uggúa komiti mutayin goijjé, zeçé 11 zon foijjonto mustokil idara membor ókkol asé, ziín Bangladecór gormentor department ókkol, scientist ókkol, endilla boro boro professor ókkol. Elan yían international levelot ói baade Bangladecór gormentor torfóttu kessú international levelot, national levelor mazé kucíc ókkol gorédde héndilla media, social mediar zoriya dahá zar. Zendilla foreign ministry duniyar dec ókkolor mazé zaiyaré dolor oinno oinno decór foreign minister ókkol loi, embassy ókkol loi, gorment loi, héndilla ódode lagatar kucíc uáno asé de Bormar ambassador loi ar Bangladecór ambassador loiyaré héndilla kucíc ó gorér ziín national levelor mazé Bangladecór bútore Bangladecór state ministry r rasta loiyaré gorér. Ar edda hottú Bangladecór rajdháni Dhakar mazé héndilla ódode press conference ókkol gorát asé. Yar baade Bormar mazé yó kessú Arob dec ókkol ar kessú héndilla ASEAN or dec ókkol ar European dec ókkole zaiyaré Bormar Nuwa Min Aung Hlaing military council hókumot loiyaré héndilla habas fonná ókkol gorér goi tijarotor ar dui decór mazé mozbut rasta gorá ar héndilla sáñt diya security mosola dhoilla bodhoilla. Iínor uore ehón foijjonto bodda zoruri hotá óilde tamam duniya bórot asé de Rohingya bái boinaindor muúntu Bangladecór gormene Rohingyare wapes dibolla bóliyaré aijja 9 bosór goto ói zai, 10 bosóror matár mazé ekkán step loibolla bóliyaré elan goijjé. Yíanor mazé Rohingyar lidaror torfóttu, Rohingyar kaid ar boro boro organizationor torfóttu ehón foijjonto hoddúr communication óiye, yían to fura koumottú zanonnán zorurot accíl, ar óiye né náki no. Añárar media partor kessú analysis zana mutabek óit fare no, ya óit fare bútore bútore kessúye gorér, mogor generally aam hísafe ehón foijjonto honókkantu yían faa no za. Yíanor mazé fura duniyat asé de Rohingya koumottú ekkán bicí báfon sade, ekkán zagar mazé tuáñr añár mout adde háyator, cánti adde ocántir, dukkór adde perecanir faisala ór, faisala hían ki ódde yían zodi zanibálla kucíc nogorídde óile, ar híanoré zorurot nobuzídde óile, añára onora Rohingya koum hon mahólor mazé así, hon hálotor mazé así, nizoré nize ekkána goríyaré báfi sai. Rohingya koumor bútore fottí zone koumolla ham gorér hoór, bicí bicí organization ókkol asé, party ókkol asé, group ókkol asé, national levelot, international levelot, groundot, dec duniyait. Mogor hás gorí ziyán ehón Bangladecór mazé óiye, yíanor buniyad 2018 lóti óiye, 18r mazé Bormáttu delegation accíl ar international ó Rohingya ókkolóre wafes dibálla boro boro delegation, dec ókkol, raza ókkol accíl de asé, mogor yían boi gil goi. Yar baade Bormár mazé ana kuk gorí baade fura Borma bái giyé goi. Ehón arekbar nuwa goríyaré ziyán mouka óiye, yíanor mazé dekór fúnor beggúlune Bangladece ar dec duniyaiye hámaha Rohingya ókkolóre ki goríbo de ar hondilla báfedde yían alamote salamote kessú kessú buzá zar héndilla hár decór mazé. Mogor zodi Rohingyar torfóttu yó ze zikká goríbo gorók goi, zetúnor mazé ziyán óibo, híyan óibo de eri. Decór sinta foole goré né, zar sintat te dhufi giyé goi, nofsi nofsi ói giyé goi. Óit fare yíanor zoriya honikké hóbor battiri yían nosar. Hétolla hás gorí gelde 70-80 bosór lóti Rohingyar borator mazé ze honó mitinottu, ze honó báfattu, ze honó mocowarattu ekkán fáisala aiyé de, mayusi gán ódode, kessú noó de híyan. Híyanor woja honikké ná kucíc gorí sa, honikké híyanoré tuaiyaré, híyan mazé ki ódde, sóiyi ónne golotor, hén hoiyaré yíanoré interest noloó, yíanolla bóliyaré duwá manúic, fañssúa manúic, 50úa manúic boiccé de óile, ítara zettóran zane héttoran buzíyaré, fáisala loiyaré, ekkán pointor mazé zade, manúic iín bicí duk far, iínoré duwá hána fina do, ar iín zaga yíanottú arekkán zagar mazé ítararé ekkána goríyaré rasta gorí do, héddur fáisalar mazé zade. Kiyólla, honikóttu ítarattú uán zana nái de manúic iín zaibou de hoçé, ar manúic iínolla óibou de ki, ar iín beggúlun hone goríbou de, ar iín beggúlun gorí baade óibou de ki, yíano buzónot nuaiyé de hétolla, fottí zonottú yían aiyé de, nize yó nize hoói nofaré de, Rohingya ókkolóre ki goríbou de híyan, ar Rohingya yó hoói nofaré de ki, Rohingya ókkol nizoré nize hon hálotot asé de híyan. Hétolla tamam duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúlunor monttu aijja ekkán sówal ziyán. Elde 14 bosór óiye Rohingya koumor samajot ar social media, mediar mazé asé de. Foóila bar ekkán Rohingya bái boin beggúlunottu nizolla bóliyaré aros gorídde, yían óiye de. Ehón ziyán Bangladecór raza Tarikur Rahmane 90 dinor bútore Rohingyalla ekkán fáisala decision loibálla bóliyaré elan goijjé, yíanoré honikké kamiyab óibolla honó uggúa kaid lidare, honó uggúa organizatione, honó uggúa gurupe dhaáiye kucíc gorénne, ítara tók foóñiccé né. Zodi aré 1977or mazé goijjíl de héndilla fáisala lodde óile, ya 1990 mazé goijjíl de, 92t goijjíl de héndilla lodde óile, héñtte toó dec zomin homos kom nizor átor mazé accíl. Ehón toó dec zomin Arkanó nizor átor mazé nái. Ehón military ek saidor mazé, Mog bagi ek saidor mazé, Rohingya ókkol baár saidor mazé, Mog Borma bútoror saidor mazé. Ehón fáisala yíanor mazé duniyai thíyat asé de Rohingyar buzóiya zanoiya party organization beggúnottú fóros bonar falla mamela yían beétorottú beétor óibolla. Noódde óile hondilla bura óibo de, hondilla nuksan óibo de. Ar yíanor anjam, yíanor zimmadar hétunor mazé honnúa óibo, iínolla báfa sinta gorédde, cáyod óit fare asé, mogor zana mutabek, takid gora mutabek honikké nái. Kiyólla zar zar bote tete, zar perecanit, zar musibotor mazé dhuippá, koumor sinta goríbolla furusot hoçé asé, héndilla óiye. Óit fare kessú kessú party organization ókkole nize nizolla beci beci ham gorér, mehénnot gorér, mogor koumor namor mazé honikké nái, zendilla koum hísafe honikké nái, zendilla organization, party, group ar tonzim hísafe nái, héndilla ódode zindegi bór anjam ókkol ói aiyér, kurbani di laasottót nac ói zagói, mehénnot gorí laasot aiyaré tobá ói zagói, bosór thiya gór lifi duarot ai añsár hái zagói, ar guñça koumor kurbanir lou dui sair zone háiyaré fúrai féle. Aró koumor bútore ítara hoói raké de Rohingyattu political siyasotor honó zorurot noó. Fúnoiya buzóiya bái boin beggúnoré assalamu alaikum.